Dorian, allez-vous vous obstiner dans le célibat? Vous devriez vous marier. Dorian? Dorian? Qu'est-ce que tu as, Jim? Tu es triste? Non, inquiet. Allons, je ne suis plus une enfant. Et puis, tu me laisses pas seule, maman est là pour veiller sur moi. Notre mère, elle n'est pourtant d'aucun secours. Elle est incapable de veiller sur toi. Je ne sais ce qui me retient de tout planter là. Si je n'avais pas signé cet engagement, je renoncerais à mon voyage pour l'Australie. Abandonne cette affaire grave, je t'en prie. Songe à la vie merveilleuse qui t'attend, pleine d'aventures et de découvertes. Je t'imagine déjà avec une énorme pépite d'or, la plus grosse jamais découverte. Et la ramenant vers le port, escortée par 6 hommes armés jusqu'aux dents. Ou plutôt, non, je t'imagine encore mieux, éleveur de moutons. Un beau soir, tu rentreras chez toi et tu découvriras un voleur enlevant la belle héritière. Tu la délivreras et naturellement, elle se prendra d'amour pour toi et toi pour elle. Et puis vous vous marierez et vous rentrerez en Angleterre pour vivre dans une somptueuse demeure à Londres. N'est-ce pas, Jim? Jim, tu n'écoutes rien de ce que je te dis. Je suis en train de dresser des plans magnifiques. Dorian, vous m'entendez? Dorian? Pardonnez-moi, Duchesse. Vous devriez vous marier, vous disais-je. N'est-ce pas votre avis, Sir Denry? Si, tout à fait. Je ne cesse de le dire. Eh bien, nous lui trouverons une compagne digne de lui. Cela me paraît difficile. Oh, vous verrez. J'entends combiner un mariage assorti et faire 2 heureux. Que d'absurdité on débite sur les mariages heureux. Un homme peut être heureux avec n'importe quelle femme, à condition de ne pas l'aimer. Quel signe vous faites. Vos théories sont dangereuses mais séduisantes. Mais ma chère, l'humanité se prend trop au sérieux. C'est le péché originel du monde. Si l'homme des cavernes avait su rire, le cours de l'histoire eût été changé. En vous, au moins, vous êtes réconfortant. Avec vos théories, je serais capable de commettre certains péchés sans rougir. Une légère rougeur n'arrête que des charmants. Oui, mais seulement sur un visage jeune. Car quand une vieille chose comme moi se met à rougir, c'est bien mauvais signe. Oh, Lord Henry, dites-moi encore comment redevenir jeune. Vous rappelez-vous, ma chère, une grosse folie que vous aurez commise durant vos jeunes années? Bien plus d'une, je le crains. Ou bien recommencer à les commettre toutes. Qui veut retrouver sa jeunesse n'a qu'à reprendre ses folies. La délicieuse théorie. Ma chère, c'est un des grands secrets de la vie. Aujourd'hui, les folies sont les seules choses qu'on ne regrette jamais. Charmant. Eh bien, Jim, dis-moi quelque chose. Que veux-tu que je te dise? Que tu ne nous oublieras pas. Moi, vous oubliez? Il est probable que c'est vous qui m'oublierez les premières. Que veux-tu dire? Jamais tu as fait la connaissance d'un homme. Qui est-ce? Pourquoi m'en as-tu jamais parlé? C'est quoi son nom? Peu importe, Jim, je l'aime. Et tu ne connais même pas son nom. Peu importe, je l'aime, Jim. Mais qui est-ce? J'ai le droit de savoir. Eh bien, je l'appelle le prince charmant. Ne trouves-tu pas ce nom magnifique? Gros ours, bah, il ne faudra plus l'oublier. Si tu voyais mon prince, je suis sûre que ton inquiétude se distrait comme par enchantement. Ce soir, il sera là, et je vais jouer Juliette. Tu te rends compte? Être amoureuse et jouer Juliette? Le savoir là, tout près, et jouer pour lui. Je suis bien pauvre à côté de lui, mais qu'importe. Je l'aime, Jim. Et puis, quand la pauvreté se faufile par la porte, d'un coup d'aile, l'amour entre par la fenêtre. Tu emploies des mots dont tu ne connais même pas le sens réel. Tu ne sais ce que tu dis. Ma petite Sylvie, méfie-toi. Les hommes ne sont pas faits tous de bonne intention. Ils peuvent être sournois, hypocrites et très opportunistes. Ils peuvent aller très loin pour atteindre leur objectif. J'ai peur qu'ils profitent de toi. Pas mon prince. Il fera mon bonheur, j'en ai l'intime conviction. Il fera surtout de toi son esclave. Alors je ne veux plus de ma liberté. Méfie-toi, Sylvie. Cet homme t'a rendu folle. Mon cher frère, tu me savonnes comme un vieillard. Mais un beau jour, toi aussi tu seras amoureux. Et tu verras ce que c'est. Tu devrais te réjouir en voyant si heureuse malgré ton départ. C'est vrai, la vie a été affreusement dure pour nous. Dure et difficile, mais maintenant tout va changer. Toi, tu pars pour un nouveau monde et moi, j'ai découvert le mien. Vous parlez si bien, Harry. Pourquoi n'écrivez-vous pas? C'est fait. D'ailleurs, je pense que mon livre vous plairait. En voulez-vous un exemplaire? Avec joie. Parfait. Au revoir, Dorian. Harry, ne partez pas encore. N'avez-vous pas promis une visite à Basile? Il se passera bien de moi. Moi, je ne peux me passer de vous. Je sais. Parlez-moi, Harry. Personne ne parle comme vous. En fait, j'ai dit une bêtise tout à l'heure, durant la soirée, À quel sujet? au sujet de votre éventuel mariage. Oh, ce n'était pas une bêtise.
À mon songe tout au plus. Ne vous mariez jamais, Dorian. Les hommes se marient par fatigue, les femmes par curiosité. Tous sont déçus. Il y a peu d'apparence pour que je me marie, mon cher. Je suis trop amoureux Amour? Et de qui? d'une actrice. Début bien maintenant. En la voyant, vous changeriez de langage. Qui est-ce? Elle se nomme Sibylle. Jamais entendu parler. Ni vous ni personne. Mais on en parlera un jour, croyez-moi. C'est un génie. Il n'y a pas de génie féminin, mon cher. Les femmes ont un sexe purement décoratif. Aucune magie ne transfigure. Pas une qui soit mystérieuse. Toutes ont le même sourire stéréotypé et les belles manières du jour. Elles sont claires et banales toutes. Excepté les actrices. Combien sont-elles différentes, Harry? Que ne m'aviez-vous dit qu'une seule femme, l'actrice, méritait tant d'être aimée? Parce que j'en ai tant aimé, Dorian. Oui, mais d'une odieuse espèce, aux cheveux teints, aux yeux fardés. Ne décrivez pas trop les cheveux teints et les yeux fardés. Ils ont parfois bien des charmes. Je regrette de vous avoir parlé de Sibylle Vane. Mais vous ne pouviez éviter de m'en parler. Toute ma vie, vous me compterez par le menu de vos faits et gestes. Vous avez raison. Vous exercez sur moi une curieuse influence. Si jamais je commettais un crime, je viendrais tout droit pour le confesser. Merci du compliment. Quelles sont vos relations avec Sibylle Vane? Harry, Sibylle est sacrée. Seules les choses sacrées méritent qu'on porte la main sur elle. Pourquoi vous offensez de mes paroles? Je suppose qu'un jour elle sera tout à vous. Je suppose en tout cas que la connaissance est faite. Certes. Le troisième soir, elle venait de jouer Rosalinde. Je ne pus m'empêcher d'aller dans sa loge. Mais je n'éprouvais pas le besoin de la connaître. N'est-ce pas curieux? Non, je ne trouve pas. Comment cela? Je m'expliquerai un jour. Plus tard. Et depuis, vous allez la voir chaque soir? Oui. Et maintenant, quels sont vos projets? J'aimerais beaucoup vous emmener la voir jouer. Vous et Basile. Le résultat ne m'inspire aucune inquiétude. Elle ensorcelera l'univers, autant qu'elle m'a ensorcelé moi-même. Nous verrons. Il faut nous séparer, Jim. Je vais être en retard au théâtre. J'aurais tant voulu que tu vas mon grâce avant ton départ. Quel dommage que tu ne puisses m'accompagner. En effet, quel dommage. Mais si jamais d'outrage, je le tue. Jim, tu es fou. Tu ne sais ce que tu dis. Je sais parfaitement ce que je dis. C'est à mon retour, j'apprends qu'il s'est moqué de toi. Je le tuerai. Non, Jim, pas de dispute. Je n'ai aucune envie de me quereller avec toi ce soir. Et en plus, je suis sûre que tu es incapable de faire du mal à une personne que j'aime, n'est-ce pas? C'est longtemps que tu l'aimeras. C'est possible. Mais je l'aimerai toujours. Et lui, Lui aussi m'aimera toujours. il a bien intérêt. Adieu, petite Sérénité. Adieu, mon grand frère cadet. Reviens vite. Fais attention à toi. Basile, vous connaissez la nouvelle? Non, de quoi s'agit-il? Je suis fiancé. Fiancé? Mais ce n'est pas possible. C'est la pure vérité. Mais avec qui? Avec je ne sais quelle petite actrice. Ce cher Basile, de toute la semaine, je ne l'ai pas entrevu. Je suis d'autant plus inexcusable qu'il m'a envoyé mon portrait dans un cadre dessiné tout exprès pour moi. Cette peinture me plonge dans le ravissement. Mais elle m'inspire quelques jalousies. Basile s'arrange toujours pour venir y jeter un coup d'œil quand je suis absent. À croire que le modèle est déjà... Comment diriez-vous, Harry? Un peu passé. Non, Basile est le meilleur camarade du monde. Il me donne de bons conseils, mais ses propos méritent. Au moins, est-ce une fille honnête? Je le trouve un tantinet philistin. Cela m'est apparu depuis que je vous connais, Harry. Vous voyez, mon cher ami, tout ce qu'il y a de charmant en lui, Basile le fait passer dans ses œuvres. Si bien qu'il n'y reste, pour la vie réelle, je parle, que ses préjugés, son principe et son gros bon sens. Seuls les artistes qui possèdent un charme personnel sont de mauvais artistes. Les vrais ne respirent que dans leur œuvre. Leur personne est dès lors d'une parfaite insignifiance. Allons, Basile, ne faites pas cette tête. N'a-t-il pas raison de cueillir l'amour en pleine poésie et de choisir une femme dans les pièces de Shakespeare? Vous prouveriez-vous cette folie, Harry?
C'est un roman d'un jeune naïf. Voilà beau jour que je n'approuve ni désapprouve plus rien sur cette terre. Je souhaite à Dorian qu'il fasse de cette jeune fille sa femme. Qu'il l'aime avec ferveur pendant 6 mois. Puis qu'il se laisse toute la procédure pour un automobile. Vous ne pensez pas un mot de ce que vous venez de dire, Harry? Je pense absolument ce que j'ai dit. Harry, votre pessimisme finira par lui gâcher la vie. L'optimisme inspire un certain mépris. Mon cher, c'est vous qui parlez de mariage. Je n'ai parlé que de fiançailles. J'ai déclaré à Sibylle que je l'aimais. Et elle a protesté qu'elle n'était pas digne d'être ma femme. Pas digne. À côté d'elle, l'univers entier ne compte plus pour moi. Les femmes sont singulièrement pratiques. Bien plus pratiques que nous. Dans de pareilles conjonctures, nous oublions souvent de parler mariage. Elles se cherchent toujours de nous différencier. Vous soupçonnez Sibylle de calcul. Elle en est incapable. Dès que je suis auprès d'elle, je regrette tout ce que m'ont appris vos leçons. Sa simple présence me fait vous oublier, vous, et vos théories si fausses, si fascinantes, si délétères. Lesquelles donc? Mais vos théories sur la vie, sur l'amour, sur le plaisir. En fait, toutes vos théories, toutes. Seul le plaisir mérite qu'on lui consacre une théorie. Moi, je sais que le plaisir, c'est d'apprécier quelqu'un. Cela vaut mieux en tout cas que d'être adoré. Les femmes nous révèrent, nous sollicitent sans répit de faire quelque chose pour elles. Tout ce qu'elles ont commencé à nous donner. Elles créent l'amour dans nos cœurs. Admettez bien, Harry, que elles nous donnent l'or le plus pur de leur vie. Mais elles ne manquent jamais ensuite de nous réclamer la monnaie en toute petite pièce. Les femmes nous inspirent des chefs-d'œuvre qu'elles nous empêchent toujours de réaliser. Vous êtes exécrable, Harry. Je ne sais pourquoi je vous aime tant. Vous m'aimerez toute votre vie, Dorian. J'incarne à vos yeux tous les péchés que vous n'avez pas osé commettre. Encore, Taisez-vous. Quand vous aurez vu Sibylle, votre idéal de vie changera. Elle vous apportera quelque chose que vous n'avez jamais éprouvé. j'ai tout éprouvé. Mais une émotion nouvelle me trouva toujours prêt. J'ai bien peur toutefois que... Et puis, j'aime l'art du théâtre. Il est singulièrement plus réel que la vie. Eh bien, allons-y. Ah, pendant que j'y pense, Basile. Je ne permets plus à personne de venir regarder mon portrait. Même à son auteur. Ne m'en veuillez pas, mon cher ami. J'en suis jaloux. Regarde. Ai-je vraiment été mauvaise ce soir? Horriblement. C'était à fuir. Seriez-vous souffrante? Mais Dorian, vous auriez dû comprendre. Comprendre quoi? Pourquoi j'ai été si mauvaise ce soir? Pourquoi je le serai toujours désormais? Je veux croire que vous êtes souffrante. Vous ne devriez pas jouer en pareil cas. Vous vous rendez grotesque. Mais Dorian, avant de vous connaître, jouer était toute ma vie. Je ne respirais que pour cela. Un soir aux Alindes, le soir suivant Portia, les joies de Béatrice étaient les miennes. Les douleurs de Cordelia, mes douleurs. Les gens vulgaires qui jouaient autour de moi étaient mes dieux. Les décors, mon univers. Toute cette fiction était ma réalité. Mais vous êtes venu, Dorian, et vous m'avez révélé ma réalité vivante. Ce soir, pour la première fois, j'ai vu nettement le vide de cette fiction. Pour la première fois, j'ai vu que Roméo était vieux et fardé, que le clair de lune dans le jardin était truqué, la mise en scène vulgaire et toute parole mensongère. C'est que vous m'aviez apporté une réalité plus haute, une réalité dont l'art n'est qu'un reflet. C'est vrai, qu'ai-je à faire à présent de tous ces jeux de marionnettes? Ce soir sur scène, je ne pouvais m'expliquer que tout mon art se fût envolé. Les gens avaient beau siffler, je ne pouvais que sourire. Désormais, Dorian, je n'aime plus le théâtre. Vous comprenez maintenant? Je veux que vous m'emmeniez, Dorian. Dorian? Dorian, vous ne dites rien? Vous avez tué mon amour. Oui. Vous avez tué mon amour.
Naguère, vous enchantiez mon imagination. Vous ne piquez même plus ma curiosité. Vous n'avez plus la moindre action sur moi. Je vous aimais pour vos dons merveilleux, pour votre génie, votre pénétration. Je vous aimais parce que vous incarniez le rêve. À présent que vous l'avez rejeté, vous êtes insignifiante et niaise. Dorian, je ne vous reconnais plus. Par quel égard moi je peux vous aimer? Et j'étais assez fou. Désormais, vous n'êtes plus rien pour moi. Je ne veux plus jamais vous revoir. Je ne veux plus jamais prononcer votre nom. Vous avez gâché le roman de notre amour pour revenir à une réalité médiocre et vulgaire. Sans votre art, vous n'existez plus. Dorian, vous ne parlez pas sérieusement, vous jouez un rôle. Moi, jouer. Non. Je vous laisse cet emploi, vous le tenez si bien. Et ne me touchez pas! Mademoiselle? Je vous cherchais, Dorian. J'étais sûr de vous trouver ici. Je vois que... Oui, j'ai été brutal, il le fallait. Je gage que vous avez été magnifique. Je ne vous ai jamais vu sous l'empire de la colère. Mais j'imagine très bien quel air charmant vous devez avoir. Quel dommage d'avoir manqué ce spectacle. Je ne regrette rien de ce qui est arrivé. J'y aurais connu de mieux me connaître. Je suis ravi que vous preniez ainsi la chose. J'avais peur de vous trouver obstiné dans les remords, arrachant de désespoir vos beaux cheveux noirs. J'ai passé tout cela. Dorian, Dorian, je vous en supplie, ne m'abandonnez pas, Dorian. Ce serait au-dessus de mes forces. Tout le long de la pièce ce soir, je ne pensais qu'à vous. Serez-vous sans pitié parce que je vous aime plus que tout le monde? Je vous en supplie, Dorian, pardonnez-moi. Je travaillerai beaucoup pour mieux faire, je vous le promets. Ne m'abandonnez pas, s'il vous plaît, Dorian. Ne m'abandonnez pas. Qu'en dites-vous, Harry? Que dois-je faire? Ou bien je passe le seuil de cette porte, et dès cet instant je redeviens parfaitement heureux. Ou bien j'exécute ce que me dicte ma conscience. Une bonne action qui déciderait de votre malheur. Il est fort probable, mais je me considérerai que c'est mon devoir. Et par devoir, vous gâcherez votre vie et la sienne. La vie peut nous donner de riches émotions qui ne sont pas sans charme. Et par quoi commencerez-vous? Eh bien, par épouser Sibyl Vane. Harry, je vous vois venir. Vous allez me dire quelque énormité sur le mariage et vous aurez parfaitement raison. Seulement il y a 2 jours, j'ai promis à Sibyl de l'épouser. Il faudra donc que je l'épouse. Vous avez promis? Je l'aime. C'est une bonne action qui vous coûtera cher de tenir. Cependant, elle était tout pour moi. C'est entendu. Je ne l'aime plus. Je me demande même si elle existe. Mais hier encore, elle existait. Elle a existé à vos yeux, tant qu'elle incarnait toutes les horreurs de l'amour. Un soir, elle était Desdémone, un autre soir, Ophélie. Les affreux qui leur devenaient si belle. Quelle déception! Non, croyez-moi, Dorian, en épousant Sibyl Vane, vous feriez votre malheur. Vous vous imaginez à quelle existence vous condamneriez? Allons, vous avez été déçus. Ce ne sera pas la dernière fois.
Décidément, la nouvelle est ce matin dans tous les journaux. Sibylle Vane est morte. Morte? Il n'y aura pas tellement une enquête. Mais il ne faut pas que votre nom y soit mêlé. Une affaire comme celle-ci lance un homme à Paris. À Londres, les préjugés sont trop forts. Vous me parlez d'enquête, Harry. Ce serait-elle tuée? Sa mort n'est pas accidentelle. J'en suis convaincu. Il paraîtrait qu'à peine sorti du théâtre avec sa mère, Sibylle Vane fit semblant d'avoir oublié quelque chose. On l'attendit longtemps, mais elle ne revint pas. Harry, c'est épouvantable. Certes, certes. Mais il ne faut pas que vous soyez oublié. Mais là, cette tragédie. Il faut tout oublier. Vous me comprenez mal, Harry. Je n'arrive pas à m'attendrir sur ce drame autant que je le voudrais. C'est cela qui est épouvantable. Pourtant, je ne me crois pas sans cœur. Vous avez commis bien trop de sottises pour que je puisse le supposer. Harry, je ne goûte pas beaucoup vos commentaires, mais je suis content que vous pensiez cela de moi. Je n'ai rien d'un monstre. Pourtant, je dois reconnaître que cette catastrophe ne m'émeut pas autant qu'il conviendrait. Elle m'apparaît comme le dénouement merveilleux d'une pièce merveilleuse. Une tragédie où j'aurais joué un grand rôle, mais d'où j'en serais sorti sans blessure. Le cas est intéressant. Une femme s'est tuée parce qu'elle vous aime. Que n'ai-je eu une aventure comme celle-là? Ce que Sibylle Vane a fait pour vous est rarissime de nos jours. Sa mort m'apparaît comme dans un rayonnement de beauté absolue. Elle a joué son dernier rôle. Cette fille n'a pas réellement vécu. Elle n'a pu réellement mourir. Dès sa première rencontre avec le monde réel, elle fut décevante. Pleurez tant qu'il vous plaira sur la triste Ophélie. Mais ne gaspillez pas vos larmes sur Sibylle Vane. Elle était moins réelle que ses fantômes. Tout ce que vous venez de dire, je le pensais sans oser me l'avouer. Comme vous me connaissez si bien. Mais ne parlons plus de cette affaire. J'aurais eu une étonnante aventure, voilà tout. Je me demande si la vie me réserve rien d'aussi merveilleux. Avec un début pareil, je suis tenté de le croire. La vie vous réserve tout ce qu'on peut imaginer. Avec une beauté comme la vôtre, à quoi ne pouvez-vous prétendre? Mais à supposer que je devienne décharné, Dieu est ridé. Il faut garder votre beauté, Dorian. Nous vivons dans un siècle qui lit trop pour être beau et qui pense trop pour être sage. Gardez ma beauté. Facile à dire. Comment voulez-vous défier les lois de la nature? Aucune contrainte, Dorian. Aucune contrainte. Là est le secret de la jeunesse. La jeunesse, Dorian, il n'y a rien de tel que la jeunesse. Il n'y a rien de tel que la jeunesse.
saurais vous dire combien cette catastrophe me déchire le cœur. Je comprends tout ce que vous devez souffrir. Mais où étiez-vous donc? Je vous ai cherché partout. Sans doute auprès de sa pauvre mère. Dans quel état est-elle? Mon cher Basile, comment le saurais-je? J'ai passé la soirée avec Harry et sa sœur. Une femme charmante d'ailleurs. Une délicieuse soirée. Quant à ces horreurs, je ne veux plus en entendre parler. Une chose dont on ne parle pas n'a jamais existé. Vous avez tranquillement dîné avec Harry, pendant que Sibylle gisait morte dans un logis sordide. Assez, Basile. Je ne veux plus rien entendre sur ce sujet. Ce qui est fait est fait. Ce qui est passé est passé. Mais vous appelez hier le passé? Voyons, Basile. Le passé n'est pas une affaire de date. La longueur du temps n'a rien à voir. Les faibles mettent des années à s'affranchir d'une émotion. Ils font du passé un perpétuel présent sans avenir. Je ne veux pas être à la merci de mes émotions. J'entends les dompter et m'en servir. Mais c'est pas vrai, Dorian. On vous a complètement changé. En apparence, vous êtes resté l'admirable adolescent qui venait chaque jour poser chez moi. Mais alors, vous étiez simple, naturel et affectueux. Il n'était pas au moins créaturement corrompu. Et là, Dorian, je ne vous reconnais plus. Je ne sais sous quelle influence vous agissez, mais... Je dois beaucoup à Harry. Certainement plus qu'à vous qui ne m'avez appris que la fatuité. Harry. Toujours Harry. Je ne vous entends parler que de Harry! Et j'étais assez fou pour vous présenter à lui, j'en suis assez puni. Et puis je le serai quelques jours. Je ne sais ce que vous entendez par là, Basile. Moi si. Expliquez-vous. Il faut que vous redeveniez le Dorian Gray d'autrefois. Celui que j'aimais à peindre. Vous m'entendez? Il le faut à tout prix. Basile, vous venez trop tard. Quand j'ai appris que Sibylle Vane s'était tuée... Tué? Mais Dorian, ce n'est pas possible. Voyons, Basile, vous n'avez pu croire à un simple accident. Évidemment qu'elle s'est tuée. Et vous trouvez ça évident? Vous m'effrayez, Dorian. Vous ne trouvez pas cela épouvantable? Épouvantable? Mais non, pourquoi? C'est un grand drame romantique. Sibylle Vane a vécu sa plus belle tragédie. Mais ne croyez pas que je n'ai point souffert. Si vous étiez venu plus tôt vers 5h30, 6h moins quart, vous m'auriez trouvé en larmes. Ma peine fut immense. Puis elle passa. Je suis incapable de renouveler une émotion. Basile, vous voulez me consoler. L'attention est charmante, mais vous me trouvez déjà consolé. Et vous entrez en fureur. Basile, si vous voulez vraiment me consoler, apprenez-moi plutôt à oublier tout ce qui est arrivé. Je ne vous reconnais plus, Dorian. C'est que je suis devenu un homme maintenant. J'ai d'autres passions, d'autres idées, d'autres rêves. J'ai changé. J'ai changé, mais vous restez toujours mon ami. Je voudrais retrouver le Dorian Gray d'autrefois. Mais c'est qu'il n'existe plus. Je vous offre celui d'aujourd'hui. Si vous en voulez, si vous n'en voulez pas, allez vous faire prendre ailleurs. Dorian. Dorian. Tout mon avenir, c'est vous. Le jour où je vous ai rencontré pour la première fois, toute votre personne exerçait sur moi une séduction et un pouvoir extraordinaire. Dès cet instant, je vous ai adoré. Dès que vous parliez à quelqu'un, j'en étais jaloux. De Harry surtout. J'aurais voulu que vous fussiez tout à moi. Je n'étais heureux qu'avec vous. Il faut que vous le sachiez, Dorian. Vous incarnez pour moi la perfection d'une jeunesse merveilleuse. Trop merveilleuse peut-être, car de ces adorations sont pleines de dangers. Danger de les perdre comme de les garder. Eh bien, vous allez me faire le plaisir de les perdre au plus vite, mon cher. Mais Dorian, c'est impossible. Tout mon art dépend de vous. Sans vous, il devient médiocre. C'est dans votre perfection que je retrouve l'art de peindre. N'avez-vous vraiment marqué sur votre portrait quelque chose qui ne vous avait pas frappé au début et qui s'est révélé peu à peu par la suite? Que voulez-vous dire? Vous l'avez vu?
Je le vois. Eh bien, je devrais... Taisez-vous! Non, vous devez savoir à présent. Le jour où j'ai décidé de faire de vous un portrait incomparable, déjà vous exercez sur moi une irrésistible influence. Au point que devant mon travail, à chaque coup de pinceau, à chaque touche de couleur, j'avais l'impression de trahir mon secret. Je tremblais que mon idolâtrie ne devint visible à tous. Je sentais que mon œuvre était trop parlante, que j'y avais mis trop de moi-même. Ce fut pour cette raison que je résolus de ne jamais exposer cette peinture. Comprenez-vous maintenant pourquoi j'ai besoin du Dorian Gray d'autrefois? Vous avez pour moi une adoration excessive. Ce n'est même pas un compliment. C'est une confession, Dorian. Alors elle est tout à fait décevante. Heureusement pour vous, elle ne se ressent pas dans votre œuvre. Vous avez tort de croire que la passion éprouvée par le Créateur puisse se lire dans les œuvres qu'il crée. Vous vous prenez trop au sérieux. La forme et la couleur ne parlent que de forme et de couleur. Et tout s'arrête là. L'art cache l'artiste plus qu'il ne le révèle. Je voulais vous l'entendre dire, Dorian, car j'ai l'intention de faire de votre portrait le morceau principal de ma prochaine exposition. Comment? Vous voulez l'exposer? Eh bien oui, il n'y a là rien d'extraordinaire. Vous ne voyez, je pense, aucun inconvénient. Le portrait ne vous sera enlevé que de moi. Et si vous le traitez toujours de cette manière, cela ne vous dérangera pas. Jadis, vous ne vouliez l'exposer à aucun prix. Pourquoi avoir changé d'avis? Et vous l'avez dit vous-même. Je refuse, vous m'entendez? Je refuse. Ce portrait m'appartient. Il est à moi. Soit, Dorian. Mais en échange, revenez à nouveau poser dans mon atelier. Je ne ferai rien de bon semblant. Non. Voyons, pourquoi, Dorian? Est-ce parce que vous n'appréciez pas ma peinture? Vous n'aimez pas votre portrait? Est-ce pour cette raison qu'il est masqué par ce tissu? Enlevez-le, Dorian. C'est une honte de cacher ce visage. Un geste, Basile. Et tout est fini entre nous. Je ne vous donnerai aucune explication. Et vous m'en demanderez aucune. Dorian... Taisez-vous et éloignez-vous. Je ne veux plus vous voir devant cette toile. Vous y consentirez un jour ou l'autre. Jamais. Allez-vous-en maintenant. Vous recommencerez à poser pour moi? Impossible. Par ce refus, vous détruisez ma vie. Allez-vous-en. Pendant les 18 années qui suivirent, Dorian Gray ne put s'arracher à l'influence du livre de Lord Henry. Le livre entier lui parut contenir l'histoire de sa propre vie racontée avant de l'avoir vécue. Dans la dernière partie du livre, pourtant, Dorian ne s'identifiait pas au héros. Le chagrin et le désespoir d'un homme qui a perdu ce qu'il prisait le plus au monde. Cela était incompréhensible pour Dorian. Et pour cause. Dorian semblait devoir conserver éternellement sa jeunesse et cette beauté merveilleuse qui avait séduit tant de monde, à tel point que les gens qui l'avaient entendu, ou même formulé contre lui les pires accusations, ne pouvaient plus rien croire en le voyant. D'étranges rumeurs pourtant couraient parfois à son sujet d'effrayer la chronique. Il fréquentait, disait-on, des voleurs et des faux monuments, et s'était initié au mystère de leur profession. Ces inexplicables absences étaient notoires,
que lorsqu'il faisait sa réapparition dans la volée société, les hommes arrêtaient leurs propos grossiers. Ils lisaient comme un reproche dans la pureté de son visage. Dorian! Quelle chance inespérée. Je sors de chez vous à l'instant. Je tenais beaucoup à vous voir avant mon départ. Quel dommage que vous partiez. Je ne vous ai pas vu depuis des siècles. Vous reviendrez bientôt, j'espère. Hélas, je quitte l'Angleterre pour 6 mois. Mais ce n'est pas de moi dont je voulais vous parler. Rentrons chez vous un moment, voulez-vous? J'ai quelque chose à vous dire. Soit, mais dépêchez-vous. De quoi s'agit-il? Pas de moi, j'espère. Je suis excédé de ma personne. Il s'agit de vous. Il est bon, je crois, que vous sachiez que tout le monde dit de vous les pires horreurs. Je n'ai nulle envie de savoir. J'aime le scandale qui touche le prochain. Ce qui me touche personnellement ne m'intéresse pas. Au revoir, Basile. Il devrait vous intéresser, Dorian. Vous ne pouvez vouloir qu'on parle de vous comme un être vil et dégradé. Remarquez que je ne crois rien de ces racontards. Le péché s'inscrit de lui-même sur le visage d'un homme. Les vices s'inscrivent sur les lignes de la bouche, sur la lourdeur des paupières, sur le galbe même de la main. Et vous, Dorian, vous qui m'offrez ce visage innocent, candide, cette jeunesse intacte. Et pourtant, quand je suis loin de vous, j'entends des choses horribles. Un malheureux garçon s'est suicidé, vous étiez son ami. Sir Ashton a dû quitter l'Angleterre avec un nom déshonoré, vous étiez son inséparable. Et que penser du fils unique de Lord de Kent et de sa carrière brisée, d'Adriane et de sa fin tragique? Et que penser du jeune duc de Perth? Taisez-vous, Basile. Vous me parlez d'affaires dont vous ignorez le premier mot. Dans ce pays, c'en est assez qu'un homme ait de la distinction et de l'esprit pour que les langues vulgaires déblatèrent contre lui. Alors, savez-vous quelle vie mènent ces prétendus champions de la morale? Auriez-vous oublié que nous sommes dans la patrie même de l'hypocrisie? Là n'est pas la question, Marie. On a le droit de juger un homme à l'influence qu'il exerce sur ses amis. Les vôtres, sans perdre à l'envie tout sentiment de décence. Vous leur avez versé la folie du plaisir. Vous les avez menés à la ruine. Et vous souriez. Vous avez fait bien pire encore. Ariez-vous, vous êtes inséparables, je le sais. Cette seule raison aurait dû vous empêcher de faire de sa sœur la fave de toute la ville. Prenez garde, Basile. Vous allez trop loin. Je dois parler et vous devez m'écouter. Il court sur vous d'autres rumeurs. On vous aurait vu sortir à l'aube de maisons infâmes. Vous glissez sous des déguisements dans les bouches les plus immondes. Ces histoires sont-elles vraies? Vos affirmations reposent sur des médisances. Croyez-vous? Un de mes plus chers amis m'a montré une lettre que lui écrivit sa femme, alors qu'elle agonisait solitaire dans sa villa de Menton. Votre nom fut mêlé à la confession la plus effroyable que j'ai jamais lue de ma vie. Je vous croyais incapable d'une telle chose. Je croyais vous